En Andoque contamos con un aula a cielo abierto y un portafolio de talleres sobre el mundo natural, donde los niños, niñas y jóvenes aprenderán jugando. Escoge el taller que mejor se adapte a tu proyecto educativo. Entre la naturaleza se vive, se siente y se aprende, desde la experimentación y la lúdica con talleres que fortalecen lo enseñado en clase. Andoque, un lugar extraordinario donde la vida se contagia de magia en medio de senderos, jardines, aves, libélulas, mariposas y un gran mapa temático de Colombia.